Hai mas, sekarang aku udah lebih santai kalau anak flu dan batuk. Kenapa kok santai? Ternyata flu dan batuk itu adalah sinyal tubuh, bukan musuh ya mak. Kadang kita panik karena kepikiran sakitnya aja, tanpa berpikir kenapa sih sinyal ini keluar. Saat anak sakit itu bukan berarti tubuh sedang rusak, tapi justru tubuh sedang menjalankan tugasnya. Batuk itu refleks alami tubuh untuk mengeluarkan lendir atau kuman. Pilek, lendir yang membawa keluar virus dari hidung kita. Jadi itu merupakan gejala tanda sistem imun anak kita aktif. Daripada menghilangkan gejalanya, lebih baik kita mendukung proses penyembuhan alami seperti memberikan minuman jahe kunyit dan madu ini.